Gehoisib a denamach a chóirde an chrack na sa cuasaí. Sulagum goisib goma is mi sé OMP agus si é leabharvas ní mé ag leabharvasáil liv ná ag leabhart liv le tamlín agus an leabhar bheith le massa going inniu. An cean seo Filleadh na nIarlaí leis an Draoi Rua agus tá scéal granúir nó éagsú déhir den leabhar seo agus den leabhar seo bhíos ar Spotify roiint bíon á hin agus bhís churas isteach sílam Sean South mar hasasta go éisi le rud ag faoi Sean South poblachtáir agus gail mór agus tháinig mé ar fudcréile leis an duine seo an Draoi Rua fersteach agus bíonn sé cainte an faoi ábhar ar nós an bhéileidir star na héireann agus rudí éagsú agus roiint duine atá sa leabhar seo agus bhí mé deanghfuil leis agus bhí sé sásta leabhart lom ar an glór faoin leabhar daiste mé na dríthe agus chuir sé seo thugamsa agus lé mé agus an rud tá gceiste seo ná díalann léthú nó cín lé de thuras a rinne an túidir agus chuir sé chuig an bhrancastáilm le léimtiníirde ar an Jeannie Johnston nachcha an lung náisiúnta sin agus tagann sé ar an Jeannie Johnston arás go héireann agus tá sé ag leabhar faoi hehan na nIarlaí nó saolíonn sé go bhfuil na nIarlaí ag Filleadh leis ná tá giotí beaga as cín le haigí chianá na bath an duine sin a bhrac contas léthúil ar an turas agus is le anna simú lei seo tá contas ar mád áireacht anna simú agus na cuoine cín atá an úidir ar bheith ferste hanse sin go mórlam an stuff starúil daoine bhfuil simachgus a star chuirí sin simhór sa leabhar seo agus tá sé sais granúr an tlí bhfuil na nascanna sin idir na nIarlaí agus an turas atá in bheith go héin. Ag dús an leabhar tá sais carachtar taobhsú le ectar sais fágáil slán lo agus iad a fágáil na Franke agus ceap mé go bhéidir go bheicní sí smód an carachtar sin ach ní eicmid ach bhá mé ansólt as an contas ar bheith ferste agus ar an saoile mé ferste bhrálam contas eile léibhar sin agus cad eile tholíonn sa leabhar se tugann sé rais sais is machna bhearann sais star na héireann atá agus sais iad a dul feachósta na héireann agus tuiscintí éagsúla agus na hiláin agus cultúr agus tangacha agus lehéid agus tá sé éadrom golóir is rud neamhic sin atá ar nóí níl an aird sin leabhar neamhic sin sa gaige ach tá golóir acu bainteach leis an mádóireacht tá leabhar an nós an ceann sin enda ó Móinín sin bain se le fear a chánig ó bhearachá go héireann i mád Nína ó Móinín beidir se Kilcullen a tamtar sin cean mór a hainlumm agus sin tá umrah bhréalinn agus tá cúpla cean eile mar sin sa réimse sin. Hána an clúd a chlum seo ceann an bhaidhscoir sin Móinín níl an iiri sin rudaí ó bhónín léite gom ach hain sé seolum. Sin é.